Non birtang ton pen arjupon senyang. West Karbi Anglong bitung reng thama constituency CM Dr. Turam Rohang amithang constituency am kangarlo along ason kaching thur asayamu kangpupon. Lason si anarlo kreni ra chitte maporpen menji lamps athengno hum kepakulata hem sitami ingpupon. Aduntu towar sitami ingpupon. Jar juan mission campaign kedeng pon mukasong Karbi arong Nepali arong lapen tiwa arong. Rong thom aparman don pharo ke thom society tum mesen pen lang avar side long pon po la pen tum preng higher secondary school along sitami school gate in pupon bang so long turam rohang chenglok MECM la pen wang rapet ari sang ho tum chetong dun ringti la son si kang puajai mek misen pen pachun pon news desk report public TV Karbi Anglong. Kapre sayang deh kang tu pati lagi kan sida keluar penceng lo open space penceng lo jol jiwan mission scheme 1 crore 30 lakhs scheme penceng lo om haro masuk an don haro ke thomra don ongkep beneficiaries tentang anjung longko lahaya sayang deh kang tu penceng lo dan kalidang orienterang amen pen tumpreng high secondary school long yang penceng lo kapre sayang dengkang tumpi di kulkang asas bini sudah mencewa my meeting kan kang pucot mencewa ancam sini dulu pinong de sonan nona ko ke along le ke do abang po tunilong ba pin lang tapi yang kini julong le pin lang itu long le dulu itu mah sama lagi kalau tangkalong aja konten nabi pin lah si yang si mani tu pulang tokir bendo pulang tek lah bagian itu action Lakakri silang fair constituency ke parlo honglok pet APSLC amai pu kong rongpi amethang asai hem along kedamtang APSLC asong atum aphan khai kachesong ajoy nepen phate kejang atum aphan pini langpher constituency APSLC amai pu kong rongpi ahin pen japonsi karcho ajai me kedengpon phate kejang mate hem kangsam kejang abang pu amen laki bikrom hanse kursing timong temton teron lapen ari asang ho atum aphan karcho ajai me insam jin pen mai pachun pon lapen labangso karcho amai along alohi sarpo aman pen nangga chetong don lake APSLC amai pujai katha Central Committee dipen rongpi dipu LA Women Win pen nang chetong don lake Rita kam sapi lapen kuthe kiding atum nang don si mai ardi nang cipi don kedamtang jang mia ciklu niphai ing koronar kep ani nijang Karbi Anglong hadoi ahoy alam ki non puta lam kijut une get ajok pini jai kathar atum pumridam kusi nang pachini teka News Desk Report Public TV Karbi Anglong.